Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi anzilni mubarakan fi. Ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada siang ini saya dapat bersilaturahmi kembali dengan jemaah Al-Bukhari. Mudah-mudahan pertemuan ini adalah pertemuan yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa taala. Amin. Di samping mudah-mudahan tempatnya semakin berkah dan oleh Allah dimudahkan segala urusan kita. Ibu-ibu, bapak-bapak, kebetulan saya lagi estafet acara dari sini jam 10:30 harus di Cimahi, ya. Dan kita bagi-bagi tugas aja lah supaya tidak semuanya kita tercapai. Dan ibu-ibu, bapak-bapak tidak perlu khawatir, yang penting intinya ilmunya dapat walaupun tidak lama, ya. Yang lami ya. Insya Allah kalem ya Pak. Dan satu yang harus kita pelajari dalam ilmu komunikasi Al-Quran, berbicara masalah keluarga itu sebetulnya fondasinya 3 ayat. Yang pertama adalah Rabbi anzilni mubarakan fi, itu ayat pertama. Yang kedua adalah Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama, itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ini para ahli menyebut 3 ayat sebagai pondasi dalam rumah tangga. Saya tidak berbicara apakah rumah tangganya itu lama atau tidak. Sebab kan aya nu awet, aya nu rajet. Aya di nu awet rajet. Ya. Tetapi sebetulnya kesalahannya adalah sebetulnya memanage diri kita sebetulnya, Bu. Kenapa saya katakan? Karena hubungan antara yang ada di rumah itu kan bukan rumah dengan rumah. Terkadang rumahnya di komplek tapi jerona teu warawuh. Ya. Tapi malahan orang-orang yang di kampung tapi warawuh, nepikeun ka lamun nanyakeun sa RW apa. Lain sa RW, sa desa we apa. Ari nu di kota mah boro-boro sa RT, gigireun wae maot teu apaleun. Ini mau berkah gimana rumah, ya? Begitu dibongkar rumahnya, Pak, begitu dibongkar ternyata suaminya udah meninggal 3 hari 3 malam. Ditanya teh na teu anu arapaleun, teu aya sasugan teh teu aya nu maot kitu. Padat moal bebeja teu nu maot lagi. Ya. Karena yang meninggal, yang mati juga tidak ngomong, artinya kita yang harus respon, begitu kan? Dan ini kasus-kasus gejala yang seperti ini sudah ada, Pak. Ini luar biasa. Di samping kita juga dihadapkan sekarang dengan persoalan yang cukup besar, yaitu adanya virus corona. Nepikeun ka ayeuna parebut masker. Sok boning. Ini kecemasan sebetulnya, ya. Nepikeun ka aya masker 50.000. Padahal itu teh 1.500. Dijual bakatin ku butuh, Ibu. Kena tuh padahal mah mending atuh 10.000. Ya. Padahal BH istri aja bagi 2 eta ge siga masker. Iya, ya ngangge ieu ngangge karet tuh asupkeun ka dieu kan sarua daripada lieur ngangan masker tuh. Nya eta we eta ge antivirus sarua.
Ya iya atuh Pak. Ya. Eta mah steril. Nu bogana ge jelas. Ya masker anu di ditu mah cantang tuh steril. Eta mah steril jelas murah banyak. Ya eta dua nu teh dianggo. Yo, daripada lieur neangan masker kayak itu kadir. Ya saya ngomong di mana-mana ini ada kesalahan manajemen pikiran ini Pak sebetulnya ya. Kemarin saya ngobrol dengan dokternya Ustaz cenah abdi wae biasa we dokter Ustaz. Nah ieu jadi nuriweuh teh naon anu teh hararapalna naon gitu kan. Nah, kenapa kada dibikin panik? Hati-hati boleh, tapi jangan berlebihan terjadilah paranoid. Jadilah paranoid. Dugikeun ka teu kamol, ulah ka dieu ulah papanggih jeung jelema ulah, pantol ulah atuh rek naon, tungtungna ngagoler di imah maot we. Ari rek maot. Coba lihat di dalam Bukhari. La adwa illa biidznillah. Tidak akan menular penyakit kecuali dengan izin Allah. Betul kan? Sampai dalam ayat Quran surat apa? Surat At-Taubah 51. Qul la yusibana illa bima kataballahu lana huwa maulana wallahu falyatawakkalul 'alal mu'minin. Udah jelas itu. Ya. Coba ibu, bapak mau cari kemana? Qurannya sudah ada. Ketika terjadi wabah di mana-mana kata Allah apa? Qul la yusibana illa bima kataballahu lana. Tidak akan kena kepada seseorang kecuali yang sudah ditetapkan di Lauhil Mahfuz. Sudah ada ketentuannya. Ya. Kemudian kata Allah wa maulana, serahkan semuanya kepada kami kata Allah. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minin, dan pada Allah kalian bertawakal. Silakan tinggal kita bertawakal saja. Nah, bentuk-bentuk ketawakalannya itu apa? Nah, kita pelajari itu supaya tidak terjadi paranoid, supaya tidak terjadi apa? Nah, sakit di kita. Paham Bu ya? Nah, ini saya ngomong di mana-mana. Kenapa? Karena ini udah gejala luar biasa, Pak. Akhirnya non tuang ieu alim sieun aya corona kerek ku corona ieu teh. Can kalaluar ieu teh Pak apaan senia. Ku corona we geus kararia ieu teh sok. Coba Ibu mau apa lagi kita Pak bisa semua itu ya. Dan sebetulnya ini sudah terjadi pada zaman Umar, dan Umar yang pernah menyampaikan pertama kali kalimat corona. Kata Umar, di antara ciri bahwa alam dunia sudah tua adalah wahumal kuruna, akan terjadinya kuman-kuman corona. Nah, jadi berarti Umar bin Khattab sudah tahu solusinya. Apa yang harus kita lakukan? Makanya beliau mendaturkan dalam kitabnya Qadaul Umar bahwa ada beberapa tips, ada beberapa trik untuk kita terhindar dari virus ini. Ya. Nah, jadi karena kita tidak sedang membahas itulah, ya, kayak dewe eta mah. Ya, kumaha kewe nama tawakal kalau punya, insyaallah. Usum maot da urang maribut, kan mari geura aya artis maot kan bae atuh. Ini milu rame, cenah meuni lebar sakitu kaset. Jeung na umurna pon ieu naon ngora keneh sok olahraga maot, ari nu goreng cenah harirup atuh kan bae. Cari nu goreng cenah sok olahraga cenah harirup panjang. Cenah hari nu kasep cenah jeung ponok umurna jeung sok olahraga. Teu atuh Allah ayongeun maotna ajeuna nya. Kan bae atuh pepeurieun manu goreng panjang-panjang umur atuh. Ya. Begitu. Tah eta ibunya jadi hirup mah ulah nuturkeun ka hayang diri, hirup mah tuturkeun ka hayang Allah. Lamun ustaz kawin tong rame, kan bae atuh. Ieu mah ribut geranya milu rame kan bae da moal naon atuh. Tempo cerai rame di geranya. Ni ulah ustaz teh cerai ulah kawin ulah tungtungna ngagoler teh bese ustaz teh. Ya, padahal lagi barina gitu ngaganggu urang punya karena masing-masing. Yang penting urang tawakal ka Allah. Ini saya kira Bu ya, kita akan belajar bagaimana memanage agar berkah. Ada seorang sahabat Arab gunung, dia lagi minum hilap bismillah. Hilap bismillah. Katingali ku Nabi, cenah lebar eta. Kalau dia pakai bismillah, maka si air itu akan mencukupkan dirinya untuk beberapa bulan. Cek Nabi. Tak eta disebut berkah teh Pak. Teu pira caina mangan sagelas, tapi make bismillah cek Nabi bisa pilih lain. Nah ini yang seringkali kita tidak dipahami. Ternyata keberkahan itu bukan dari jumlah, tetapi dari nilai yang ada di dalam itu. Ayah jami kasul nama hangan sarena tetibra sarena.
kitu nyileuk mikiran kasur nu mahal. Ya, matak lamun kasurna murah maloba pikiran. Akhirnya dia apa? Tidurnya kata Nabi tidak mencukupkan untuk beristirahat. Kenapa? Karena kasur yang mahal membuat beban dalam pikirannya. Eta disebut berkah ya. Ya. Jadi apa yang disebut barokah? 3. Al-barokatu yang disebut berkah itu menurut para ahli mengatakan al-barokatu ini ada 3. Pertama adalah an-numu, berkembang. Jadi kalau sesuatu itu berkembang itu berkah, ya. Kalau sesuatu ternyata semakin menurun itu berarti tidak berkah. Hidup kita berkembang enggak, Bu? Hidup kita ada kemajuan enggak? Berarti itu tidak berkah. Dalam konteks bukan harta, tetapi apa? Ada perkembangan dalam pola-pola yang ada di dalam kehidupan dia. Ini baca saya dalam beberapa 3 literatur bahwa yang disebut barokah itu. Makanya dalam Quran mengatakan al-barakatus subutul khari ilahi bisyai. Sesuatu yang tumbuh terus dari sebuah kebaikan itu namanya berkah. Kemudian yang kedua, selain berkembang, dia itu adalah apa? Memberikan manfaat, itu berkah. Kira-kira ada sesuatu yang manfaat bagi orang lain enggak? Kalau tidak ada, itu tidak berkah. Karena lo bahasa lagi ada batur manfaat ke urang punya. Ya, ada orang yang mobilnya sampai 13, 14 sampai tetangga mau ke rumah sakit saja dia lebih kaneangan kabatur. Padahal mobilnya nggak jajar, tinggal tawarannya udah mau dipakai kabehanananya. Tapi jami tadi hese tadi dibukakeun hatena ku Allah. Akhirnya ieu jami nu sangsara rek ngajuru ngabelaan neangan becak padahal mobil tantangan loba. Berarti oleh Allah tidak apa. Nah. Jadi itu apa yang dia tidak memiliki manfaat bagi orang lain. Ya. Dan yang ketiga, yang disebut berkah ataupun yang disebut dengan barokah itu adalah apa? Ada nilai kebaikan. Nah, ini kata Imam atau kata Imam Ibnu Mansur. Ya. Artinya 3 ini harus menjadi konsep kita. Punya ibu sehat barokah tuh. Bapak sehat barokah. Kade Bu, anu disebut barokah teh lain sehat we gering ge kudu barokah. Ya, kenaon sehat teh barokah. Mending mending sehat ya barokah. Entah mending gering ya. Nah, maksud saya bisa kita Bu. Kenapa? Karena ada orang yang sakit tapi ternyata hidupnya berkembang. Dia nikmati aja Bu, dia berkembang dalam kebaikan, dia memberikan manfaat bagi orang lain. Ada orang Pak, dia jamaah saya ya, dia sakit sudah 13 tahun, tapi kalau satu hari tidak ada yang menjenguk, dia itu marah. Marahnya kenapa? Karena dia tidak tiap hari ngasih orang yang menjenguk. Kudu nama orang kan mengandung ngalongoknya. Nah, jadi nu ngalongok nu mere teh kanu geuring ieu mah aneh, nu dieu anu ngalongok dibere. Sampai anu saduna dinten eta ngalongok jelema eta ada teu bodol sepagawean. Ya, itu satu kali orang yang menjenguk itu dikasih 50.000 Pak. 50.000 satu orang itu Bu. Jadi lamun sadinten teh aya nu ngalongok teh kenapa ya satu hari ini gak ada yang menjenguk? Kenapa Pak Haji? Saya hari ini gak bisa sedekah begitu. Berarti hirup barokah gering wae tinggal. Dugi ke kajami teh assalamualaikum isin stabil geus 15 poe. Kalau mau poe padahal anu gaduh nama ngadagoan mana si eta geus 5 poe tara kadir teu kadir takut ada yang melarang padahal dia mencari itu setelah apa? Setelah masa hidup ketika dia sehat tidak pernah bersedekah. Kalau dibalikeun teh begitu geuring ka cara sedekah untung can maot Pak. Nya di urang mah sok dibalik ari keur hidup tara di tempo maot ka cara loba sedekah. Padahal disinilah dia bisa memberikan dan ternyata ada nilai-nilai kebaikan bagi kita semuanya. Makanya satu yang harus dicari oleh kita apa? Rabbi anzilni. Nah, gitu ya. Anzilni mubarakan bi. Ini yang pertama. Bapak Ibu berdoa kepada Allah. Kita bukan mencari real estate, kita tidak mencari regensi, tidak. Tapi Rabbi anzilni mubarakan bi. Itu yang diminta oleh kita. Bagi regensi, bagi real estate, kita mah mangga. Kenaon regensi, ari hirup emergensi wae.
Ya. Aduh alhamdulillah bumi abdi mah cenah di regensi. Wah, di siga bangga, Pak. Tapi kumaha hirup nya kieu na emergensi. Abdi teh cenanya, buat apa kita berada di rang estet tapi rudet? Ya. Tetapi yang diminta ini, Rabbi anzilni. Apa yang dimintakan oleh para nabi? Mereka tidak meminta tempat yang mewah, tetapi mereka meminta tempat yang barokah. Kade Pak, Bu, tong dianggap enteng. Kalau ada orang yang hidup di pinggir sungai, dipindahkeun eta cantang tudaikeun. Bumina digigireun ya di pinggir sungai itu. Belum tentu itu kalau dipindahkan oleh kita itu bisa pindah. Kenapa? Karena dia mencari yang ini. Ya, mencari. Dan ternyata rumah yang seperti ini adalah rumah apa? Rumah yang berkah. Ya, paling enggak enak teh harga non. Harga imah teh Pak marahan. Ya. Belum tanahnya juga mahal. Sisi kuburan wae ayeuna awis. Sisi kuburan eta teh. Di Bandung aya di sisi kuburan kontrakanna 12 juta. Tapi ditembak we da beungeun teh aya deui merenggunya. Jeung siga nanti di betah di dinya. Da kumaha poe sok pindah ke sisi kuburan teh ge moal sieun. Lila-lila betaheun sisi kuburan mah. Tapi begitu dia ditebak tidak ada masalah bagi dia. Kenapa? Ternyata ibu-ibu rumah yang berkah itu adalah al-baitu kal masajid, yaitu rumah seperti masjid. Nah, jadi rumah seperti masjid apa? Kalau masjid gimana? Kalau masjid masuk apa? Masuk pintunya ada doa, betul kan? Ya. Di masjid ada apa? Di masjid ada makmum. Kemudian di masjid sepasya kan? Kan? Aya nu ciri geger di masjid? Saya. Teu ayanya dianya. Jadi dia apa? Akur di masjid maya. Kemudian di masjid saling apa? Dia itu saling memberikan manfaat, nasihat. Nah, itu di dalam masjid. Di jero masjid teh aya nya ge salatna beda. Nu hiji utek-utekan, nu hiji kieu teu sugan paseakeun jaralan we tararamat kabehanana nepikeun ka salam. Sugannya nu utek-utekan teu tamat tadi geger. Moal insyaallah bakal tamat. Utama nu dongeng teh sim kuring ti payun ge nya nu salat pikiran teu ngeunah nu belah katu ditewak. Nu belah katu pindah ka kenca atahiyatna. Atahiyatna kadi attahiyatu lillah wa shalawatu wa thayyibat. Ari suga teh nu kenca moal ngeunah teu sarua ditewak. Akhirna dia duanana teu bisa utek-utekan. Kalau teu bisa rukatu tong pindah ka kenca tuh. Dawuh di ajaranana, tapi ku sabah yang utek-utekan akhirnya duanana tos ditewak, akhirnya kana pastaka kieu. Atahiyatna. Nah, ibu, walaupun di dalam ataupun di dalam masjid itu, walaupun ada yang berbeda, tetapi dia tidak pernah, dia akur semuanya. Dia akur. Orang masuk masjid tidak perlu ditanya golongan kamu apa. Orang masuk masjid dia tidak perlu ditanya ormas kamu apa. Tapi orang masuk masjid biarkan dia untuk beribadah kepada Allah. Masing-masing memiliki apa? Memiliki niat yang tidak bisa dirubah. Makanya rumah ini kan baik. Budak nu ieu jadi ieu, budak ieu jadi ieu, budak nu ieu jadi ieu kan baik. Asal penting mah akur we budak. Teu kudu kabehanana jadi insinyur. Engke capek ka urangna ku budak sarua hayang kabehanana. Mata tinggali murang kali Pak di jero imah pan nya aya nu tujang tajong. Tah eta teh berarti murang kali teh naon calon pemain bola. Tong dicarek antep. Nya. Terus na usah dalieur teh teh kop anu buleud di tajong. Teh kop anu buleud di tajong. Ha berarti ieu budak teh tinggali alus sukuna. Picaloneun jadi Ronaldo ge 8 miliar eta per minggu dibayarna. Tina tujang tajong. Ari Ronaldo mah jadi duit, ari ieu mah cenah henteu. Heuh encan. Eta bapana cenah keur sare buleud tajong. Tuh. Ya, wah, kali teh bating pijadieun naon? Aya nu curat-coret. Keun bae da budak mah kitu atuh. Ya, dia tidak tahu Pak apa yang harus dilakukan. Makanya kata Rasulullah, kalau ingin anak berbakti kepada kita, bagaimana caranya? Maka kata Rasulullah, lihat yang terkecil di anak Anda dan perhatikan, itulah potensi yang terbaik. Dan kata Nabi tidak boleh dibandingkan budak urang jeung budak batur. Bisi teu berkah.
tuh tinggali sana budak batur mah menikah sagala bisa, nah di mana teu bisa sagala. Atuh mah nya kudu sarua jeung budak batur da kaluarna ge beda atuh rahimna. Ya ieu mah tina rahim ibu ieu tingali atuh buating bu parabna ge beda. Ya, buating nutuangna ge beda, minumnya juga beda, tidak perlu hanya sama. Yang penting dia itu akur. Betul kan? Akur dalam artian ingin atau tidak dipersamakan di dalam konteks dalam hidup manusia. Kartos tak entong kesal umuran kalima keun we naon gogoda ti Allah diuji ku Allah mun budak can sagala bisa keun bae engke di mana sagala bisa gerak engke budak capek sorangan ya. Nah kemudian yang kedua ada siapa imamnya? Hah? Siapa? Kalau lagi tidak ada suami imamnya siapa? Ya ibunya, dia harus menjadi imam. Kalau ada suami ya imamnya suami. Imam kade keur pasea jeung keur pasea wayahna da imam punya. Walaupun kita lagi pasea keur waladolin tong disentakan amina. Waladolin amin. Beres salat hari mamah naon suntak-suntak pan keur pasea tong bawa salat atuh. Naon kita sedang belajar bagaimana diimami oleh orang. Artinya ada instruksi akan membuat kita berkah. Betul Pak nya? Beres sholat kan barokahnya. Urang imam ruku, urang ruku. Imam sujud, urang sujud. Teu meunang imam ruku, urang sujud. Engke teu barokah kita imam sholatna. Ya, imam can salam manehna geus lumpat. Nah ibu nenggal sholat teh cenah, ieu cenah aya tamu cenah. Nah atuh can tamat imam. Geun bae hada moalna naon cenah imamna saleh gitu. Lain imamna saleh kudu tamat heula atuh. Di samping nanti posisi makmum juga harus sama, maka inilah yang disebut dengan Rabbi anzilni mubarakan pih. Ya, Rabbi anzilni mubarakan pih. Rumah harus seperti masjid. Lihat aja, punten Pak, kalau rumah tidak ada atau kalau rumah sudah dicabut barokahnya, satu kata Rasul, bakal banyak makanan yang terbuang. Ya, kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, laula Banu Israel kalau tidak ada dosa-dosa di dalam rumah orang Bani Israel. Kemudian kata Nabi, lam yakhbisi ta'am wa yahzil lahmu. Yang pertama adalah apa? Banyak makanan yang terbuang, banyak makanan yang basi. Berarti di imah eta teh aya nu teu barokah. Cek Nabi ya, Bukhari Muslim. Gini kan ayah punya bumi di imah minang dipicen dahareun teh dibikeun ka batur ulah di dahareun teh tungtungna teh hasil biceun deui cek Nabi hati-hati rumah yang sering membuang makanan yang basi ada kemungkinan tidak berkah rumah itu bisi aya nu megawe dosa di jero imah eta. Ini teori itu Pak, itu teori Nabi begitu ya, paham gak Bu? Iya. Sok diajar. Ini apa? Menurut saya ini bagus pendidikan rumah tangga. Mah itu nabikeun atulah dahareun teh engke heula sarurang haneutkeun deui. Mah atuh bikeun engke heula haneutkeun deui. Geus hideung bae saha nu nari moal aing geus hideung. Kakara geus hideung, kakara rek dibikeun. Teu kenging kitu cek Nabi, laula Banu Israil lam ataupun apa lam yakhbisil ta'am, tidak akan ada makanan yang basi di rumah itu, Pak. Sok kasihkeun udah nyebut omat ieu Pak ajarkeun ke keluarga ya. Kenapa rumah-rumah kiai itu berkah? Kenapa? Karena tidak pernah ada makanan yang tersisa. Tuangan teh tara aya busugan aya nyesa santri teh empat teh gitu. Mun aya santri teh kitu we cing calalanyun we budak da kumaha saya dicari. Entong cenah eta mah keur ustaz tong loba dicarikeun bae geuning cenah bea dugikeun ka kitu ya. Saya dulu di rumah kiai ya eta mun masak naon taralilan masak sabaskop peang masak sabun peang alhamdulillah eueuh nu nyesa nepikeun ka naon nepikeun ka eta mah sesana wae bu dilemetan tah eta tapi barokah ieu. Kenapa? Ciri rumah yang tidak berkah sering banyak makanan yang basi kata Nabi di rumah itu. Mulai ya Bu ya? Mulai terbuka Bu ya? Iya. So, bikin ayeuna.
Naon sababna? Bisi loba dahareun anu dipicieun kana tong sampah, bisi eta teh aya teu barokah di jero imah. Ibu-ibu sebetulnya mah, bapak-bapak mah talajo. Ya. Yang kedua apa kata Rasulullah? Walam yakhzil lahmu, apabila banyak daging yang membusuk. Oh, daging baruruk teu dipasak ku urang. Nah, makanya Siti Aisyah ketika beliau makan atau ketika dia itu mendapatkan daging, kemudian kata Rasulullah, kenapa kau tidak pasak daging itu? Apa jawaban Siti Aisyah? Ya Rasulullah, buatmu besok. Takut besok tidak ada makanan buatmu. Kata Nabi, pasaklah daging ini sekarang. Buat besok belum tentu saya pun masih hidup. Ini jawaban Nabi begitu ya. Ingat, diajar rumah berkah masak itu. Pasak sekarang kata Rasulullah. Ya Aisyah, kenapa? Belum tentu besok saya masih hidup. Akhirnya makanan itu sekarang tidak dipasak dan besok pun saya tidak ada. Maka engkau menjadi rugi dan daging itu menjadi tidak barokah. Hesek deui punya bagi heseknya. Oh, lalah orang. Urang opan nyimpen daging sabaraha minggu? Ya. Ya, artinya anu kamar tahun anu lebaran kamari aja keneh. Aya keneh eta teh can berat. Ari kapungkur mah wajar Pak da teu aya freezer. Wajar daya freezer kan ayeuna mah moal buruk daya freezer nya eta mah dalil we ngarah urang salamet kitu we. Nya intina mah kudu diteangan we ngan aya dalilna. Gimana? Karena itu. Jadi kuncinya yang pertama itu jangan ada makanan yang dia tersisa, jangan ada makanan yang dia busuk. Itu berarti ciri pertama tidak barokah. Yang kedua, apabila ada kucing yang masuk ke rumahmu jangan diusir. Orang yang sering ngusir kucing, rumahnya tidak berkah. Ya, kurunyung kucing. Kita sih kucing kaditukeun. Jangan, kata Nabi, kucing yang datang ke rumahmu itu ada dua kemungkinan. Pertama adalah apa? Pertama karena di belakang rumahmu itu ada rezeki yang lebih. Tadi dapur aya rezeki leuwih. Da moal sabaraha peragi kucing mah huluna. Ya, bere we asomkeun kitu. Engke ge ini sorangan ge suara sama kucing mah. Bu, tapi kita berpikirnya pendek, tidak pernah tersit atau terpikirkan ke sana. Kenapa? Da moal aya ngahaja kucing datang ka imah urang bu. Hese arek kucing datang teh. Makanya begitu dia datang dia akan apa? Dia akan bersuara berarti dia lapar. Begitu dia lapar kita kasih beres. Kenapa? Yang kedua kata Nabi, qad abdallahu rizqan akhar, karena Allah akan ganti rezeki yang baru di rumah itu. Caranya bagaimana? Kucing masuk. Kartos deh, eta teh namanya kucing. Mata kucing aya nama lamun aya tulisan ayam goreng itu dulu dia nagok gene. Naon sabab minimal tulangna aya. Aya nama ayam goreng tulang lunak. Ngaleos kucing teh beak jeung tulangna. Cek kucing ah moal aya keur saya sok. Naon beak jeung tulangna atuh da urang mah kumaha. Makanya betul kan para ahli mengatakan orang Indonesia tidak perlu takut dengan virus. Kenapa? Di antara ciri orang Indonesia dia antivirus badannya apa? Karena makannya brus-brus. Makanya brus-brus Pak. Urang mah teu kaos batur mun kejo, mun keju urang mah kejo asuh. Tongseng asuh. Tongseng we seng asuh urang mah. Kapal selam asuh. Seblak setan asuh. Sok ibu tinggal rek aya virus kumaha di jero. Nya mercon asuh. Baso beranak asuh. Baso beunang hiji di jero aya 13 baso di dahar kabehanana. Begitu virus yang asup teh spinus di jero aya baso 13 sok. Kumaha? Makanya betul kan kata para ahli, katanya orang Indonesia tidak perlu takut dengan virus. Kenapa? Tuangeunana ge brus-brus urang mah. Tinggal begitu rek asup virus aya setan ieu ya seblak setan leos deui. Tinggal maka mana yang ditakutkan oleh kita? Ya Bu ya. Nah eta jadi mentakna urang daon atuh di pilarian. Tak atuh karunya keur ucing tulangna ayeuna tulang lunak gerak balik deui ucing. Ah behak saeueuh keur abdi. Ngaleos ucing teh. Ya. Pak, Ibu tahu dongeng Kadedemes? Kadedemes tahu enggak dongengna di mana? Di Doma eta. Doma teh ngadagoan we dina sugande na daun sampeuna keur abdi pete di urap kudu boga. Asugan we snaian tangkalna mah na ku abdi we di korowotan dibeuleum jadi eta dijadikeun suluk bea. Begitu
si singkongnya dipasang, ya diurap. Ngadagoan sugana kulit nama keur abdi cek domah. Ternyata di luar dugaan, di luar prediksi kambing. Ternyata si kulit sampel teh disiksik, dikulung, dipasang jeung oncom. Cek domah kada demes. Nah, eta riwayat kada demes teh eta. Misi ibu hayang apa tidinya mimitina. Eta teh cek domah kada demesna beang kabeh jeung kulitna. Sugan teh aya keur abdi ngaleos domah. Ari tempo darah tinggi disalahkeun domah. Tuh, tinggalnya. Ari darah tinggi abdi nu dipitnah kan. Ari kulitna beak ku jelema. Tuh, jadi sebenarnya urang teh geus kita sudah memakan hak kambing. Makanya kambing jadi kambing selama ini dikambing hitamkan. Padahal darah tinggi mah lain tina daging domba. Ya, urang we anu teu pintar mualna. Ya, kata siapa? Saya meneliti, Pak. Kambing ini kan tidak makan konsentrat. Dia makannya rumput. Kalau binatang makan rumput itu kolesterolnya rendah. Kalau makan konsentrat itu kolesterolnya tinggi. Makanya sapi dengan kambing pasti Pak kolesterolnya tinggi sapi dan kambing itu rendah karena makannya jumput. Tapi nah tuh begitu darah tinggi nyalakeun domba. Tuh. Engke lamun tiap anu darah tinggi nyalakeun domba, engke lila-lila domba broken hub. Ya, akhirnya dia tidak betah. Padahal kalau orang ingin ekeka itu tidak boleh pakai sapi, Pak, walaupun dia kaya, dia pakai kambing gitu. Hidup begitu. Makanya kata Nabi, wa sadaqallahu wa kadzaba banta. Yang salah itu Allah benar, tetapi perut Anda yang berdusta. Nah, gitu. Lamun naon wae jadi penyakit kata Nabi wa kadzaba banta. Perut Anda yang berdusta. Allah itu benar. Lamun asam urat tong nyalahkeun kacang. Si kacang teh disalahkeun wae. Cek kacang teh senang nyari ka abdi wae senang. Kacang panjang disalahkeun. Nah atuh bet dipelak, dipetik, dituang, jo nyalakeun tah senang dahar kacang. Jadi begitu cek kacang panjang teh kitu. Lila-lila kacang panjang monokan. Nah sababna ada diponis wae. Siapa enggak perlu sok geura ibu. Ieu kita makan. Ini dimakan enggak ada apa-apa. Tak eta orang Indonesia memoalkeun virus naon sababna? Beras arasup ka jero. Lanjutkan Bu. Cok, wih tidak ngepasok cing barada. Kan bae ngarah virus teh arasup. Nya. Begitu. Mentok wios bae genut masalah ki atoheun badak. Daripada pegang. Mending kena badak sakalian. Tong dipikiran badak jeung teu mah. Tak ciri nasehat kene cacing teh resep ari badak. Asup kana liang lahat teh nya. Nah, itu. Jadi dua apa? Dua jangan jadi lamun aya nu sumping santo sapanjang teu ngaganggu ka urang boating Allah teh rek mere rezeki ka urang. Komo datangna ustaz. Nya teh mah ustaz kira rentang-rentang geus tutupan aya ustaz. Nahan boating si biasana geus minta proposal jol kitu we. Jadi suudan padahal ustaz teh boating eta teh ngadoakeun. Ieu mah jol ditulakan ustaz teh. Ulah bunang sampai nah ini kalau ingin berkah itu artinya apa? Jangankan manusia terkena binatang pun tidak boleh ada yang kita usir selama itu tidak merugikan kita. Ya, itu yang kedua. Yang ketiga, Robi ansili mansilan barokan pi, ciri rumah yang berkah. Kata Rasulullah SAW, beliau menyampaikan apabila di dalam rumah itu ada atau masih ada, yaitu la tattakhidu baitan kal maqabir. Jangan kau jadikan rumah seperti kuburan. Apa artinya? Di dalam rumah itu sudah tidak ada yang membaca Quran. Jadi lamun di bumi ku sadinten tos da anu maca Quran tah poe eta teh dicabut berkah ku Allah. Ya. Sadinten eta dicabut ku Allah. Sok bapak lah macana naon ngapoe ku kuat ibu ge 2 jam 3 jam. Tapi kenapa kita tidak baca? Kenapa? Kata Rasulullah tanpa hidup baitan kal maqabir. Jangan kau jadikan rumah itu seperti kuburan. Kenapa? Di sana tidak ada lantunan-lantunan ayat Quran yang dibacakan. Ya. Minimal lamun teu kurang ku budak, lamun teu ku budak ku incu saayat atuh panjang teuing arah ku Allah teh dicabut berkah. Ya.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim tutup. Eta ge cukup sakitu. Saha nu macana saha we. Kalau ibu tidak mampu, bapak tidak mampu, anak-anak kita tidak mampu, pembantu sudah baca Quran, ngarah teh dicabut ku Allah berkahnya. Kenapa? Saya mengajarkan begitu. Awas, sapoe ieu lamun itu baca Quran, siapa yang harus mewakili kebaikan dari rumah ini? Gitu banyak. Nah, ini kan memunculkan keberkahan-keberkahan. Coba gugalakan. Mal ayah insyaallah. Bangsat yang mal asuh. Adi ngadenge di jero aya lantunan ayat Quran nya. Nah, asal terus we dibacakeunana ulah sarare. Ya. Tapi minimal kita seperti itu. Kemudian yang keempat, Rabbi anzilni munzalan mubarakan fi. Apa ciri bahwa rumah itu mubarakah, rumah itu barokah? Dan yang keempat yaitu apabila antara satu dengan yang lainnya itu dia tidak saling memusuhi. La udwana fil bait. Tidak ada permusuhan di dalam rumah, itu berkah. Suami tidak membenci istrinya, istri tidak membenci suaminya, anak pun tidak membenci orang tuanya, ataupun orang tua tidak membenci anaknya, itu barokah, Pak. Manya atuh di jero teh nah ya Allah. Ieu kadil ngewa, nepikeun ka teu nyaman, rek asup ka imah teh asa panas. Nya asa hareudag. Ya Allah, maka tong aneh Bu, sekarang Pak banyak orang yang tidak betah di dalam rumah. Kenapa? Da asup ka imah ternyata namahan berudet. Lain lamahan nyaman. Kuduna tiis balik ka imah teh, ieu ngadon panas teh kuat. Berarti di rumah itu tidak ada keberkahan, dicabut ku Allah barokahnya. Yang siul barokah bihadal bait, dan rumah itu dicabut barokah ku Allah. Kartos bener. Alhamdulillah. Mah, bapak sanarek tuju arek dagang. Nah, bapak dagang naon? Batur ge areureun. Nah, dagang naon we? Tong geus ngaringkuk. Ageuna ngaringkuk. Naon sababna? Da dicarek dagangna. Bakal menang bati moal. Moal dan can dagangna. Ya. Tapi mah papa mah dicalat jumpa didoakeun ku mama nya. Sugan we keun bae da milik mah teu pairi-iri ngeunah kitu. Salaki teh ngadengina teh. Tah eta. Nya. Kebret hujan. Mah bapak rek dagang es, dagang es hujan kieu sanu meulina itu. Teh bapak kos nu gelo kitu. Tungtung atuh kumaha? Geus cicing hujan-hujan kieu. Dagang es. Ayeuna salagena teh ngagoler di harudung teu dagang es. Beres. Hiji deui. Mah bapak rek dagang es. Oh kitu Pak. Bapak siap gitu insyaallah mun atuh didoakeun ku mama. Mudah-mudahan we aya rezekina Pak. Nu meser ge wiyo saha we jeung saseefna we. Dingeunah eta salaki ngadenge kitu. Begitu dagang es teh salaki jam 7 keluar Bu. Jam 8 esna beak kahujanan. Minimal sudah gerak dulu kan, minimal sudah gerak dulu, didoakan oleh suami oleh istrinya, dan ternyata begitu dia melakukan seperti itu, ya dia akan mendapatkan nilai. Kenapa? Kan tadi barokah itu nilainya, bukan hasil, bukan apa, bukan dia itu mendapatkan labanya, tapi sudah ada nilai. Dan ternyata ibu-ibu, bapak-bapak, di rumah yang penuh berkah tidak ada persaingan kemauan. Oh itu Pak. Ada ini bahasa ulama menyebutnya tidak terjadi persaingan kemauan. Kenapa? Karena kalau di rumah terjadi persaingan kemauan itu tidak barokah. Apa persaingan kemauan? Masing-masing bersaing untuk menginginkan sesuatu Pak. Tapi tidak sinkron antara satu dengan yang lainnya. Saya kemarin ngobrol dengan seorang kiai, dia ngobrol gitu, Ustaz, ajarkan di keluarga apa? Tong meuli anu dipika hayang, tapi meuli mah anu dipika butuh. Lamun jalma loba dibeli anu dipika hayang sok capek hirupna, tapi lamun urang balaja di nu pika butuh eta teh sok digampilkeun ku Allah. Bener. Kahar ieu. Sakirana anu dipika hayang ke geus kabeuli bakal hayang di nu anyar. Nya. Tapi butuh enggak itu? Kalau enggak butuh jangan. Kenapa? Sok capek ka urang. Maksakeun hayang meuli nu eta padahal teu butuh. Sok.
Ya, tapi kalau kita ini butuh, jangankan dibeli, ku Allah akan diberikan. Kenapa? Karena Allah akan memudahkan kebutuhan kita. Kita punya mobil butuh deh. Tah eta, ulah hayang mobil, butuh mobil. Namun hayang mobil, cantang tuh eta teh bermanfaat. Tapi butuh mobil, ku Allah diberi. Dan jelas kabutuhna keur naon? Kartos. Yang belum punya rumah, jangan ingin rumah, butuh rumah. Kenapa? Insya Allah Allah dipasihkan. Eta mah da teori dina Quran. Mau dibohongan Pak, dan can butuh atuh hujan. Nah, sama abdi sih gitu geus ngumpulkeun ni can kabeuliwat nya da eta mah da anjeunna karek kahayang ngumpul. Kalau sudah butuh nanti oleh Allah akan dikasih dengan sendirinya. Dimudahkan rezekinya juga Pak. Paham ya Bu ya? Sok geudeun in baju geura. Urang mah kahayang ngungkul, da teu butuh teu sebetulna mah. Ngan ningali itu kabita beuli, ningali itu kabita beuli. Jadi ngajajar dina lomari teh bari teh dipararake. Nya. Anu di angonan sabari hiji eta deui. Nya, baju sare. Ngaji eta bajuna teh, baju sare. Sare eta. Gerannya di kaonangan eta. Man loba ngajajar. Dan tadinya juga beli bukan karena butuh, tetapi karena kita ingin. Makanya betul Kiai itu mengatakan, Ustaz ajarkeun di keluarga, tong meuli kahayang, tapi beli maka butuh. Itu tinggi Pak. Nah, menurut saya itu tinggi sekali. Ya. Ya, urang imah geus boga. Meuli deui asna. Karena kahayang ngungkul. Mending dibelikeun anu jelas. Naon kabutuh urang. Ya. Alhamdulillah. Tuh gitu kan. Banyak diajar mah aya we ket bae geus. Peryogi naon Bapak Sobi nuang naon geus aki-aki. Da moal nuang naon moal. Di bawah sate marangi nyelam. Ya. Dibere gule pabelir dina waos. Ya, di pasihan ieu nuan di pasihan bisa teutehan tuangan anu rabet ribet. Paling ge kana naon anger ceplok nog deh. Tahu deh. Sakitu kebutuhan manusia Pak. Mata sim kuring gaduh jamaah restoranan 12. Tapi ku Allah dikersakeun tuang sangut 3 sendok. Dicocolkeun kana kecap. Dia tidak bahagia. Ustaz abdi meninggal restoran teh cirik naon mata tara dilongokan. Batina gede tapi tuang naon nah tadi dilongokan dan ngadon sedih ngadon nyeri hate ari abdi nu gadugna ari abdi tuangna ukur samungku jeung kecap. Itu pun cuma 3 sendok. Mata ibu mah alhamdulillah urang Pak teu boga restoran sagala asup. Mata kurang mah ya sate marangi lewat restoran teh punya. Nila bakar lewat. Wah, pokokna mah naon liwat dari restoran teh balik ka imah ngagodog mie. Tah eta itu masak itu era simpel. Ya. Nah, jadi jangan terjadi konflik kemauan di dalam rumah tangga supaya menjadi berkah. Itulah Pak, Robbi ansilni mubarakat. Nah, yang kedua, doa yang kedua. Jam berapa? 10? Ya, dikit lagi ya. Kemudian yang kedua, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Nah ini Ibu lihat di surat Al-Furqan. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nah, ini yang kedua. Dasar rumah berkah adalah ayat ini. Ya. Saling apa? Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Yassiru wa la tu'assiru, saling memudahkan dalam segala aspek apapun. Ya. Sehingga tidak membuat kita menjadi rumit ketika berpikir. Jangankan berpikir, tidak berpikir pun seorang menjadi rumit. Kenapa? Karena tidak Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dan yang terakhir, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jadi ibu, bapak, hidup manusia di dalam rumah yang berkah itu dipagar oleh 3 doa.
dipagar oleh 3 doa. 1, Rabbi anzilni. 2, Rabbana hablana. Yang ketiga, Rabbana atina. Inilah yang disebut dengan 3 piramida. Nah, begitu. Ya. Ini Rabbana, ini Rabbana atina, yang ini Rabbi anzilni. Nah, di sini. Nah, ini rumah kita. Maka tidak akan masuk virus apapun ke dalam rumah kita. Dan mun aya nu ngaganggu ekonomi tos aya ieu. Betul kan? Karena Rabbana atina kan udah. Kalau ada yang mengganggu dari keharmonisan kita, sudah ada ini. Rabbana hablana min azwajina. Anak dan istri kita, suami kita yang siap untuk apa? Untuk menghandle. Kalau ada yang mengganggu dari sosial kita, kesehatan kita, sudah ada. Rabbi anzilni. Karena kita ditempatkan pada tempat yang damai. Tidak perlu khawatir. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah dasar-dasar hidup manusia dalam keseharian kita. Saya tidak menggurui, ini hanya sharing saja, karena pada prinsipnya kita pun sudah melakukan rumah berkah itu kita lakukan sebenarnya. Tapi catat yang tadi Bu ya, yang tafsir Rabbi Anzil, dicatat itu ya, yang di dalam rumah ada Quran dibaca, di dalam rumah tidak ada persaingan kemauan, kemudian tidak ada binatang yang kita usir kalau dia tidak perlu, tidak mengganggu. Hal-hal yang kecil ini harus kita lakukan. Intinya adalah rumah yang berkah itu penuh doa. Ibu-ibu, bapak-bapak, saya kira itu dulu ya. Saya tidak bisa melanjutkan acara selanjutnya. Mudah-mudahan nanti diagendakan kembali setelah bulan Ramadan mungkin. Ya, bulan Ramadan. Karena sampai bulan Mei, Juni jadwalnya sudah di-off sama saya. Sampai Mei udah di-off, nggak ada permintaan lagi jadwal karena sudah penuh sampai Juni, sampai Mei. Jadi mudah-mudahan nanti ada kesempatan yang akan datang. Oh ya, ibu-ibu, bapak-bapak jangan dulu pulang karena setelah ini ada tim dari Palestina ya, apa, Set Palestina, Aman Palestina. Mungkin dia akan menyampaikan sesuatu bagi kita untuk program Aman Palestina ya. Ibu-ibu, bapak-bapak dengarkan aja apa programnya. Mudah-mudahan ini program untuk kebaikan kita semuanya. Saya pamit mundur, tidak bisa menemani. Insya Allah saya doakan semuanya sehat walafiat ya, dan Allah berikan kemudahan masalah-masalah kita semuanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.